sing dadi orin idané. Perkara iriki bagian ini. Nyén nira pada wani kén Ida, Dul? Tan wénten nak purun kalawan. Sayuwakti mawibawa, Dul. Titiang, Ratu. Ratu nang praga Hyang Déwa. Hyang Déwa sing dadi orin idané. Oh. Ngono lan kilo. Yén sing sampan kena, sing ngajak dini di Solo. Nyén ngajak beli mai to? Nyén ngajak beli? Ha, sing kena ngajak beli nak uling dini. Ha. Lu tak kena ngajak. Iya, aduh, mriki. Tahu jaga. Jaga. Di alas, ah. Ah, apa ada nyai di alas, eh? Hei. Ya. Iku aku sebut kurang di alas. Ampun, kita lebat ucap apa dia? Yan maling wana kalau kaya kaya siapa kata kata. Ané paling, ané ageng napi ané alit niki? Ané ageng niku kan. Ini kajang rawan apa nika anu sukro di tiang arep. Niki aku tak mau banding bener. Tiang belum napi ratu pun. Ratu ijo kalau orang tiang saya malah niki. Dan wénten nyamin pada ratu. Sujatine tawang isih alas. Nabi, tapi mani-mani takon di putrane nika. Nah, oh. Sasana Bama Lemah Badung. Ring dija malih dados iki makan Badung Sebelah. Jani kéné ayu keluar itu mangkaruwa. Yatna yatna sapucil sira Sang Hyang Pandhawa. Tiang ten sayaga, aduh. Menawa siapa wani-wani wénten sira. Ten wénten ampura sareng Ratu. Wénten buta putih kala kali. Ring paduka manten kawan. Napi malih wataking buta putih sami-sami nyumbah sareng Ratu. Titiang, titiang, ngiring sampun akan Ratu. Ngapuri pingalika makara. Kena sing ten teka apa ci sing ten teka? Pasti araknya marane. Arak asal. Batara ngriki kabeh dini. Tentani manut latihan ibu sekalian itu. Pun ajak tiang masuk, wau. Sinampurang panjak Ratu. Ngiring Ratu menepati mabenjul. Kemawon mangkin dados matios sing tata wacana. Napi-napi minab sami. Ora kang matur yan mingkene penyakit. Anu dadi nami mantu ulun. Wipraya tumuju pané ngarya pada lakan. Mapan titah ajin Ida Ledo sané makawinang sungsut Ida pang sida tedun kemaya pada punika Ratu. Mapan sira lamuya biminatana singkang keliang. Punika ipun Ida Ledo sané ngaé penyakit gitu. Sama kena kita meluk itu. Napi, napi. Napi nak Tuhan itu. Tuturi lampah ira Sang Hyang Kanu Kapayawan. Inggih, titiang ten tuna sayaga ngiring sapamargi. Sama kena kita juga gemujuk pada yang merjapada. Nggih, nggih, titiang ngiring. Apa wonten waduan sira dewata nawa sanga mangkana. Oh, tuna sayaga tuh. Pang sida ja mawali malih matunggal sareng Ida. Ajin Ida. Nggih. Mapan samang kanu pisamang sira Rama ya Bapa, Hyang Siwa natang. Ah, mapan teutus ajin Ida Betara Siwa. Samang kanu kaliang pura kupingan tengah perlu. Ah, inggih, Ratu, titiang ngiring sapamargi. Samang kanu ya. Tuturi lampah sira Sang Hyang Kanu Kapayawan. Terus, terus. Ngucap paning merju padu. Panas. Lah, samaya tidur. Tumuju paning merju padu sira kudu lawan sira. Luwih pati kupung angapa? Layah asing pinangka asing pinangka. Sami kali. Lima puluh sampun prapta aning merja pada. Oh, né ciri poneka di mercapada. Jangan kamu lakukan. Menuju gunung Semeru, Bandung, Ayu. Yang, yang, Ratu. Apa sampun prapta aning Semeru, Bandung, Ayu. Ih, sampun. Oh, di situ kandung mayu. Lah, jadi kagak abang nangkil lah ibun itu. Saja. Oh, jangan ada. Aduh.